Sí están disecadas. Nidos de huevos. Oye, te lleva el mal. Oye, Fren. Ay, no mames, se mueve. ¿Qué es? Uy, es la víbora. Aquí está la cabeza. No manches. Con el Rex. Ay, pero con el Rex primero. Una foto. Pero primero con el esqueleto, cocodrilo, morrelete. ¡Ay, güey! Un avión. Uy. Ay, no manches, como que está simulando que es una guerra. ¿Qué pasó? Mira la víbora. Voy. Mira la víbora. Voy. Mira. Estas sí están vivas. Esa sí está viva. Tienen comida. Mira, mira, tía. Esta víbora sí está viva. Mire. La víbora. Mira la víbora, patito. ¿Y aquí es? Acá está la víbora. ¡Ay, no! Mira la roja. Es una coralillo. Ahí dice la que es. Pero es una falsa. Esa es una de cascabel. Esa y esa. No, su cabeza. ¿Y esa de allá? Mira cómo mueve. Ay, güey. Mira. Ay, Se está saboreando el esmalte. Está saboreando al Ismael. Déjale, saco de gol. ¿Y esa? ¿Y esa? ¿Y esa? Mira. Estas son unas boas. A ti ya no. Les va a encantar. ¿Esta? Sí. Pues donde se te avienta Ismael. Mira, ma. Mira, ma. ¿Esa? No. Mira, tía. Mira, ma. Mira la juguruta ahí. Ay, hay otro. No, es una boa. Mira, pato, mira. Mira la gordota. Está súper oh, está bien calientito aquí. ¿Dónde? No manches. Ah, sí es cierto. Que se camufla. ¿Qué? ¿Tienen miedo? Mira, Ismael. Ahí la queda. ¿Ya viste las iguanas? Mira cómo caminan. Mira. No te metas. Tienen miedo de las que What's up, bro?